Районсемпе хуласем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри 2017-мӗш ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫитӗнӳсемпе туса ҫитерейменни кашни тӑрӑхрах пур. Аталану сулӑмлӑрах пултӑр тесе хушма укҫа-тенкӗ явӑҫтарас ӗҫе те вӑйлатмалла. Сӗнтӗрвӑрри тата Шупашкар районӗнчи лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Брынза, моцарелла, качотта тата пикантно. Паян Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан фермерсем чикӗ лешӗнчи чаплӑ чӑкӑт таврашне хамӑр патрах тума вӗреннӗ. Сергей Лапко пытармасть, Итали технологине тӗпчесе хамах хӑнӑхрӑм тет. Халӑха кӑтартмалли чылай унӑн. Техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе авӑнакан сӗтелсем патӗнчен ҫынсем татӑлма пӗлмеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрринче вырнаҫнӑ тепӗр пӗрлешӳ тӗрлӗ ҫу кӑларассипе тимлет. Хӗвелҫаврӑнӑшӗнчен кунне вӗсем 12 тонна ҫу ҫапса илеҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра вӑл ку енӗпе ӗҫлекен пӗртен-пӗр предприяти шутланать. Пӗтӗмӗшле илсен, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ нумай енпе ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан район. Паян кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнес вӑй илсе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Мӗнле ҫӗнӗ проектсене ӗҫе кӗртсе, ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярса ҫамрӑксем валли лайӑх ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси пирки калаҫатпӑр. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, социаллӑ сферӑра мӗнле патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр, ҫавнашкалах пирӗн калаҫмалла мӗнле пирӗн ҫитӗнӳсем пур. 2017-мӗш ҫулта ҫавнашкалах малашнехи пурнӑҫра эпир хамӑр социаллӑ сферӑра ӗҫсене мӗнле лайӑхлатса пырса ҫынсен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси пирки калаҫатпӑр. Ҫапла район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпех пӗлтӗр районта пӗтӗмпе 14 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗнине пӗлтерчӗ. Вӗсем валли республика тата район бюджетӗнчен 417 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫсене малалла тӑсма 369 миллион ытла пӑхса хунӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗ тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта Атӑл ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта туризм тытӑмне аталантармалла. Калӑпӑр, чӑваш халӑх апачӗпе сайлакан апатлану вырӑнӗсем йӗркелени те асӑннӑ тытӑма ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлесе кайма май парӗ. Паянхи кун ҫав теплоходсем кӗрес ыйту проблемӑсем пур. Ҫав ыйтусем пирки пӗр Раҫҫей шайӗнче министерство культурипе ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫул ҫитес ҫулсенче мӗнле те пулин укҫа-тенкӗпе ҫавсене сӳтсе явма пулӑшас шухӑшсем пур хамӑртан те. Тата ӗнтӗ ҫав тӗрӗс каласассӑн ӗнтӗ паянхи кун питӗ нумай укҫа-тенкӗ Сӗнтӗрвӑррине правительство уйӑрса панӑ. Ҫак юлашки ҫул кӑна калас килет, 8 миллиона яхӑн ӗнтӗ ҫав культура ҫурчӗсене, библиотекӑсене, музейсене реконструкцие пӗринте тума укҫа уйӑрса панӑччӗ. Вӑл ӗҫсене пурне те вӗсем туса паян ҫителӗклӗ турӗҫ тесе калас килет. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене илес пулсан, республика Пуҫлӑхӗ парӑмҫӑсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн аренда укҫине вӑхӑтра куҫарса памалла. Ял хуҫалӑх валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе те ытларах тимлӗх уйӑрмалла, палӑртрӗ калаҫӑва пӗтӗмлетнӗ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Шупашкар районӗ те иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ. 2017-мӗш ҫулта район аталанӑвне пӗр миллиард ҫурӑ инвестици хывнӑ. Ҫавна май 120 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те, ҫулсене юсаса ҫӗнетес енпе те район аван ӗҫлет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн иртнӗ ҫул пурӗ 27 ҫухрӑм ытла ҫула юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫалхи ҫул вара тата тепӗр 40 ытла ҫухрӑм юсама палӑртнӑ. Инициативлӑ финансировани ҫак ҫӗнӗ программӑпа пирӗн республика ертӳҫи палӑртнӑ программӑпа указӗпе килӗшӳллӗн эпир тепӗр 13 проект кӑҫал палӑртрӑмӑр. Иртнӗ ҫулта ҫичӗ проект тунӑ пулсан ҫак 13 проект вӑл кӑҫалхи ҫулӑн пӗрремӗш пайӗнчех вӑл ҫак республика кунӗ тӗлне эпир ӑна ӗҫсене туса пӗтерме палӑртнӑ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – бюджета пуянлатассипе ҫителӗклӗ ӗҫлеменни. Калӑпӑр, документсӑр ӗҫлекен ҫынсем пур. Шалӑва суя схемӑпа илсе тӑнӑран организацисем налук укҫине тивӗҫлӗ чухлӗ тӳлемеҫҫӗ. Вӗсене пула та район бюджечӗ 70 миллион ытла укҫа пуҫтарса ҫитермен. Ҫӗр участоксенче арендаторсенчен те пӗртак пирӗн шыраса илмелли ҫак тӳлесе тӑман укҫасене вот ҫакӑн пирки пирӗн Шупашкар республика ертӳҫи те каларӗ. Ҫак ҫитменлӗхсем ӗҫлесе пынӑччӗ пирӗн пур. Вӑхӑтра эпир ӑна туса ҫитерменни ҫак паян эпир ҫак ӗҫпе ӗҫлесе малалла ҫак укҫасене шыраса илсе бюджета хыватпӑр тесе шутлатӑп. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче усӑ курман лаптӑксене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе малалла ӗҫлеме палӑртнӑ. Шупашкар районӗнче те ку ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх валли уйӑрнӑ 600 гектар лаптӑкӗнчен юлашки 10 ҫулта 30 гектара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине асӑнчӗ. Районта усӑ курман пӗр гектар ҫӗр те пулмалла мар терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.